Herkese merhabalar. Bir takipçimize göndermiş olduğumuz kozalak şurubumuz vardı. Sağ olsun çok takdire şayan mesajlar yolladı. Bir de bize video çekmiş. Horlama sorunu ve kuru öksürük sorunu vardı takipçimizin. Takipçimiz gece yatarken süt ile karıştırıp özümüzü bu şekilde denemiş ve çok rahat etmiş. Ne diyelim? Şifa olsun. Ürünümüz katkısız olduğu için doya doya içebilir, kullanabilir. Sorunsuzdur. Herkese şifa olsun efendim. Sonsuz selamlar, saygılar.